Querida Tita, yo no he podido dormir preguntándome quién soy yo en tu vida. Creo que soy como un niño que desaparece como por arte de magia cuando entra en contacto con esa realidad que Pedro y tú han ido construyendo día con día. Tita, my darling Tita, necesito alejarme de ti un tiempo para recomponerme, para reencontrarme en otra ciudad, en otra vereda, en otro espacio. Y es que aquí yo no puedo. Me atrae demasiado la idea de ser el hombre que te ama. Y tengo que aceptar que no soy el único que lo hace. Así que quizá me pierda de tu vista por un rato, pues me siento fuera de lugar. Siento que no existo. Que tú me inventas cuando me nombras, cuando me llamas y sobre todo cuando piensas en mí. Pero luego yo desaparezco cuando veo la ternura tan bellamente triste y que se refleja en tus ojos cuando miras a Pedro. Y por el momento, Tita, yo no quiero ver esa ternura. Y no es por envidia, no, sino porque se trata de una verdadera obra maestra. Necesito recordar quién es John Brown sin su Tita a su lado. Necesito alcanzar un estado de paz, de luz, y que sea tan grande que a pesar de la distancia pueda llegar a tu lado y cubrirte. Un completo silencio. I'll see you when I get there. Tu eterno John.